mis oli ajaarvamise lähtepunktis, et võime just järgmisel aastal tähistada aastapäeva 800 Maarjamaad, on liikumas väited, et Liivimaa pühendamine Maarjale paavst Invictus III poolt 1215. aastal ei ole üldse kindel ajalooline fakt. Sel aastal ei ole ka selle nimega midagi tegemist, ei ole nimepäev, vaid teema-aasta. Ja hakkame natuke kaugemalt peale, see on nähtavasti hea asi, sest vaenlane segab. Vaenlase nimi on Diabolus ja kreekakeelne diaballo tähendab segi paiskama. Ja nii on pandud liikvele kuuldused. Olgugi, et meil on olemas Maarjamaa teema-aasta, mitte nimepäeva aasta, kodulehekülg, kus on selge sõnaga kirjutatud aastal 2015 möödub 800 suurest kirikukogust, kus eestlaste piiskop tutvustas maailmale Maarjamaad. Sellel juubeliaastal esiteks tuletage meelde käidud teed ja teiseks mõelgem sellele, kuidas Maarjamaad edasi ehitada. Ja see on tegelikult, mida algatus koostöökogul, kus on 25 liiget, mida on kavas teha. See seisab seal kodulehekülje peal, igaüks võib seda näidata, aga Diabolus on selle nii hästi ära peitnud, et liiguvad igasugused sahinad. Räägime Eestist kui Maarjamast, ometi pühendati Maarjale oluliselt suurem territoorium, mis hõlmas ka tänapäeva Läti ala ning mille tähtsamaks kirikukeskuseks oli Riia, seega Maarjamaa, miks ikkagi Eesti, aga mitte Läti või Läti ja Eesti? See on nüüd suur ja lai teema ja tuleb öelda, et kui tuli esimene missionär, kes asus siiamaile elama, see oli munk Meinhard Holsteinist, mitte sakslane, vaid holsteinlane, ja asus elama ühele Väinajõe saarele, mida meie nimetame Ükskülaks, ja asetas selle oma ettevõtte Neitsi Maarja kaitse alla. Nii et tema on tegelikult, Meinhard on Maarjamaa risti isa. Meil ei ole niisugust täpset kuupäeva võimalik öelda, millal tekkis siis nimi Maarjamaa ja ta ongi nüüd Eesti kõrvale hästi meeldiv ja vastuvõetav nimi. Teised ei saa võib-olla arugi, et mis te selles erilist leiate. Nüüd sellel alal, kuhu Meinhard tuli, ei olnud veel mingit rahvaloendust tehtud. Ja kui palju rahvaid seal elas, umbes kihelkonna suurustes üksustes, seda ei tea keegi. Me teame ka aastal 2015 ristiti Ugandis ja Sakalas väga palju inimesi esimest korda. Sellepärast on aasta 2015 meile väga tähtis. Muidugi kõik, kes seal elasid, kurelased, seelid, zemgalid, kõigi nende kohta võib öelda Maarjamaa ja nad võivad öelda ja lätlastel ongi, mulle räägitakse, ma ei ole Lätis elanud, et nad teavad väga aus Maaras Zeme, Maarjamaad. Nii et meil ei ole mingisugust eksklusiivsust selles asjas. Ja nüüd ma ütlen ühe raske asja, iga maa võib hakata Maarjamaaks, sest minu küsimus on, et missugune maa on väärt, et seda nimetataks Maarjamaaks. Ja küsiksin Neitsi Maarja käest, kelle muu. Ja mis tema ütles? Mulle sündigu Jumala tahtmist mööda. Nii et see maa, mille elanikud ütlevad, mulle sündigu Jumala tahtmist mööda, sinu tahtmine sündigu meie isa palvega identne seisukoht, sellel on õigus ennast Maarja maaks nimetada, täisõigus. Eesti pühendamine Maarjale, kas see on mõjutanud või mõjutab Eesti usuelu ja tõstab kuidagi Eesti staatus globaalselt? Mina olen professor, ma ei ole prohvet. Ja kuna selle teema aasta Maarjamaa sihiks on just, kuidas edasi, kuidas ehitame meie Maarjamaad edasi.
800 aastat on seda tehtud. Ja Maarjamaa kiriku lugu on ikka alles kirjutamata. Ja sellepärast diabolus või vanakuradil on hea siin jammerdada, sest meil ei ole kirikuloo raamatut. Ja see oleks üks suur ülesanne sellele teema-aastale, et saaks kirjutatud. Eesti ajaloo raamatuga oleme nii kaua mökutanud, et üks soomlane tuli ja kirjutas selle ära ja nüüd on meil juba vist 10 trükki seda tehtud. Et kas peame jääma ootama, et mõni venelane alastab meie peale ja kirjutab ehk meie eest kirikuloo ära. Aga parem võtame ise kätte, teeme ära, nii et see on üks paljudest asjadest, mis peaks sellel Maarjamaa teema-aastal juhtuma. On väga palju teisi projekte ja teie olete tere tulemast uusi ette panema. Minul on näiteks niisugune ettepanek raamat Maarjamaa märtrid. Märtr tähendab kreeka keeles tegelikult tunnistajat. Ja Jeesus ütles, olge minu tunnistajad maailma otsani. Ja me oleme siin just veerekese peal. Et Maarjamaal on neid palju olnud, tuhandeid kindlasti, ja nimepidi on meil tuntud eriti ateismi ajast, veretunnistajad, kes andsid oma elu ristiusu eest. Ja näiteks Moskva patriarhaadi õigeusu kirikul on niisugune raamat, Eestimaa pühakute kogu, see on vist 22 nime, siis Eesti apostliga õigeusu kirikul pühad inimesed, meie eestkostjad, metodistidel Eesti ristikangelasi, väga ilus nimi, neil on omad. Ja mina olen kirjutanud katoliku kiriku omadest, piiskop Eduard Suur-Siberis. Aga ma ei näe veel lähemalt, et kuidas see raamat võiks välja näha, mis sinna sisse kuuluks, sest mõnest me teame väga, väga vähe ja ei tahaks nagu just ebaühtlast asja teha. Otsin kaastöölist, et see oleks näiteks üks teema aastasse nagu ideaalselt sobiv asi, Maarjamaa märtrid, kes on oma elu andnud poja maa ees, sest see Maarjamaa on ainult üks ilus nimi, mis tähendab seda maad, kus neitsi Maarja kombel öeldakse, tehke seda, mis tema ütleb. Tehke Jumala tahtmist. Need, kes on teinud, on tagasivaade. Aga nüüd edasivaade, mida me võiksime teha? See oleks just Eesti kirikute nõukogu, mis asutati alles aastal 1989 ja mille välja kuulutatud siht on ristirahva ühtsuse suunas töötamine, koostöö suunas töötamine. Ja see ei ole kerge töö, sest vanatühi näeb kibedat vaeva, et see tühja läheks. Seltsimees Lenin ütles, me peame kõik tegema, et kristlaste ühinemine Venemaal ei juhtuks. Ja tegi. Nii et siin on tohutu tööväli avatud ja katsugem nüüd ikkagi juhatada inimesi sinna, kust teabe on pärit. Välja kuulutatud on 800 Maarjamaad teema aasta ja mitte midagi muud. Ärgem uskugem sahinaid, vaid küsigem algatusgrupi käest, mida te sellega mõtlesite, mida seal juhtuma hakkab. Terve rida üritusi on juba paika pandud. Avatakt oli Vesper siin samas Pirita kloostri varemetes, mis läks üle ootuste hästi ja küllap Jumal õnnistab ka kõiki muid pingutusi selleks, et Maarjamaa 900, mis on nagu tulipunktis, mitte mingisugune aastapäev, et tuleks parem kui eelmised.